าวลือขายเนื้อเยื่อทารกที่ถูกทำแท้งในสหรัฐคลินิกการวางแผนครอบครัวในสหรัฐอเมริกาจำนวน700แห่งถูกกล่าวหาว่ามีการขายฟีตัสของทารกที่ทำแท้งเพื่อกำไรโดยผิดกฎหมายกลุ่มต่อต้านการทำแท้งศูนย์ดำเนินการทางการแพทย์ได้มีการนำวิดีโอจำนวน 2-3 ตัวมาเผยแพร่ซึ่งนักแสดงจากคลิปนี้อ้างว่ามาจากบริษัทเนื้อเยื่อซึ่งต้องการชิ้นส่วนอวัยวะเพื่อทำการวิจัยทางการแพทย์วิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึงการโต้ตอบของแพทย์จากศูนย์วางแผนครอบครัวเรื่องการขายเนื้อเยื่อเด็กทารกที่มาจากการทำแท้งซึ่งเป็นงานกระทำที่ผิดกฎหมายดังต่อไปนี้ประมวลกฎหมายสหรัฐอเมริกามาตรา 289G-2 อนุ A การขายเนื้อเยื่อบุคคลใดที่รู้ถึงการได้มาได้รับหรือในประการใดในการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนใดๆของเนื้อเยื่อฟีตัสมนุษย์เพื่อผลตอบแทนที่มีค่าผู้นั้นมีความผิดตั้งแต่วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผู้บริหารการวางแผนครอบครัวได้ออกมาโต้ตอบว่าวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อใส่ร้ายฝ่ายวางแผนครอบครัวกล่าวว่าเงินที่พวกเขาได้รับนั้นถูกใช้ไปเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของพวกเขาเท่านั้นและไม่ใช่เพื่อผลกำไรชิ้นส่วนร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อขายแต่มีไว้เพื่อบริจาคเพื่อวิจัยทางการแพทย์ข่าวลือกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้มีคำแถลงออกมามากมายที่ออกมาต่อต้านศูนย์การวางแผนครอบครัวซึ่งได้รับการบริจาคเงินจากรัฐเพื่อการบริการสาธารณสุขประชาชนผู้ซึ่งสนับสนุนศูนย์การวางแผนครอบครัวเป็นเพียง 3% ของคลินิกที่มีการทำแท้งพวกเขาเพียงให้บริการการช่วยเหลือทางด้านอื่นเช่นเพศศึกษาและให้คำปรึกษาด้านการคุมกำเนิดกลุ่มที่ต่อต้านการทำแท้งได้เห็นวิดีโอนี้เป็นหลักฐานแสดงว่าการทำแท้งเป็นการฆาตกรรมและเป็นคลินิกที่ผิดศีลธรรมมากยิ่งขึ้นเมื่อมีการขายชิ้นส่วนเด็กทารกทำแท้งเพื่อเงินเมื่อผู้หญิงที่ไปทำแท้งที่คลินิกเธอจะถูกถามว่าเธอยินยอมที่จะเป็นกรณีศึกษาเพื่อการวิจัยทางการแพทย์หรือไม่หากเธอตอบตกลงเธอจะต้องเซ็นสัญญายินยอมว่าหากเธอได้รับผลกระทบเธอจะไม่เอาเรื่องมาฟ้องร้องกันหนึ่งในวิดีโอที่แสดงนั้นดร. แมรี่ แกตเทอร์เธอเข้าใจว่ากำลังพูดถึงศัลยแพทย์จะปรับเปลี่ยนวิธีการผ่าตัดของเขาใหม่เพื่อจะทำให้การสกัดฟีตัสมีสภาพสมบูรณ์มากขึ้นและทำให้การวิจัยทางการแพทย์มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นในส่วนนี้เป็นส่วนของการสนทนาจากวิดีโอดร. แมรี่ แกตเทอร์เป็นแพทย์ผู้อำนวยการของศูนย์การวางแผนครอบครัวลอเรล เฟกเซอร์ผู้อำนวยการอาวุโสของศูนย์การให้บริการทางการแพทย์พวกเขากำลังพูดกับนักแสดงจากศูนย์ดำเนินการทางการแพทย์ผู้ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นผู้ซื้อเนื้อเยื่อนั้นนี่เป็นส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าดร. แกตเทอร์กำลังต่อรองราคาตัวอย่างฟีตัส Are we agreed that $100 would keep you happy? Well, let me agree to find out from other affiliates in California what they're getting. And if they're getting substantially more, then we can discuss it again. Yes. But the money is not the important thing. No, but it has to be big enough that it's but it is something to talk about. I mean, it's one of the first things that you brought up, right? So. It has to be big enough that it's but it is something to talk about. I mean, it's one of the first things that you brought up, right? So. Now here's another thought is we can talk about specimen as per specimen per case or per procured tissue sample, which would be so that if we're able to get a liver thymus pair, maybe that is $75 per specimen, and so that's for for liver thymus pair, and that's $150 versus if we can get liver thymus, brain hemisphere, and all that, then and then so that protects us so that we're not paying for what we can't use. And I mean, I think it also maybe illustrates things. It's been years since I talked about compensation, so let me just figure out what others are getting, and if this is in the ballpark, then that's fine. If it's still low, then we can talk about it. I want a Lamborghini. I said I want a Lamborghini. So that's an interesting concept. Let me explain to you a little bit of a problem, which may not be a big problem. If our usual technique is suction at 10 to 12 weeks, and we switch to using an iPass or something with less suction in order to increase the odds that will come out as an intact specimen, then we're kind of violating the protocol that says
to the patient, we're not doing anything different in our care of you. And to me, that's a kind of a specious little argument, and I wouldn't object to asking Ian, who's our surgeon that does the cases, to use an iPass at that gestational age in order to increase the odds that he was going to get an intact specimen. But I do need to throw it out there as a concern, because the patient is signing something and we're signing something saying we're not changing anything in the way we're managing you just because you agreed to give tissue. I've heard of that before. Right, yeah. Discuss it with Ian, our surgeon. We'll see what he has to say. Okay. Your feelings about this? Yeah, I'd like to. Yeah, no, I mean, I'm just trying to think of it from his perspective. I don't know what his opinion would be on that. Okay, well, I think, yeah. You're not putting the patient at any more risk, right? As you No, said. No. it's- It's just slight variation of the technique. Okay. Which the consent they're signing is for suction aspiration. Right, It it is doesn't suction. describe What kind? so we make But, no, you know, I've but heard still. people argue Yeah, about of the course. fact that Yeah, the you consent have all form that. for the tissue donation Says part that we're not specifically doing we're not anything doing different. So that's what I need to understand, because I'm seeing it as, of course, I'm looking for intact specimen, but you know from a medical perspective, the patient is receiving just as good a care, right? So help me understand the problem with. Well, there are people who would argue that by using the iPass instead of the machine, you're slightly increasing the length of the procedure, and increasing the length of the procedure, you're increasing the pain of the procedure if you have local anesthesia or you just have sedation. So there are technical arguments having to do with one technique versus another technique. So it's technicalities. So would you call that intact? These are intact Yeah, kidneys, okay. yes. If somebody needed... Because if I looked at that, I'd be like, that's good to go. Oh, yeah. I said 21. Yeah. 5 stars. Yeah, you could start a neural cell culture from this neural tissue right here. Like, would someone want that? This? Yeah. Any of Yeah, this? yeah. Oh, yeah. Someone would definitely. So even This at is 11 definitely. weeks, even though it's really early, because I know that's when we talked about This is second time. neural tissue that people could take and look, and you see how it's still connected through the spinal cord back there. If you Do we just send that all together, and they pick it out? Or You could actually, yeah. Some people prefer that actually because it keeps it a little more protected. Yeah. That 11.6 was pretty good. There was there was like 3 or 4 samples we could have taken out of the 11.6, so that would be if we were doing like 50 to 75 per specimen, that would be like 200, 300, right? And we'd be comfortable with that. But like so it's like stuff like this, like we don't want to be like just a flat fee of like 200, and then it's like No, and I think the per item thing works a little better just because we can see how much we can get out of it. It's really just about if anyone were ever to ask them, well, what do you do for this $60? How can you justify that? Or are you basically just doing something completely egregious that you should be doing for free? I think for affiliates, the end of the day, they're a nonprofit. They just don't want to. They want to break even, and if they can do a little better than break even and do so in a way that seems reasonable, they're happy to do it.